Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam de dile dua hás gorí ore onorár muúntu házir ói giyói, aró kessú Rohingyar update goijjum buli ore acá gorí. Alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beca beci cúkuriya gorí. Tóile aijja tarík óilde 24 tarík, 9 mac, 2024. Alhamdulillah, aijja yó kessú Rohingyar, aró mottor Rohingyar kessú update goijjum buli ore acá gorí. Alhamdulillah, cúkuriya, beca beci cúkuriya gorí. Tóile hás gorí onorár muúntu aigiyói goi de kessú zoruriya, beci dhoóñr dhoóñr buzurgor fuain hodún neeli giyói online or mazé. Hotá buzí faijjó né? Nizere nize fúçai dhaki no fare de, fúçaiyóre baf dhaki no fare, fúçaiyóre baf dhaki no fare de, héndilla hodún maincé de asé online or mazé kessú hotá hoór, inor kessú zuab diyum. Arkanor mazé goto hailla yián tuloti, fouruloti, toccúloti kessú mamala soler de, inor mazé hodún maincóttu de asé, maincóttu de asé, ekzima, kirma fuk, bonda fuk, ibá gorér hodún hodún maincé. Hotá buzí faijjó né? Ji, ji, cúkuriya gorír, beca beci cúkuriya gorír, Allah taala beggúnoré de asé háir afiyotor mazé rakók, beca beci cúkuriya gorír. Toi kiyólla héen goitté gile, hás gorí añárar uggúa bóine hotá hoibó, yiánor zodi fari de gile, yiánor kessú tuáñrare incállah añí fúnaiyum. Ar uggúa de asé alem sáfe, Saudi Arabor uggúa belen mariyóre kessú hotá hoiyé, iín kessú añí tuáñrare fúnaiyum. Tóile añár ham óilde híin, munafeke ziín hoibó híinoré bek zuab don. Ibá óilde añár ham. Uçáin hándani tabbor maincór fuain, tuáñra zindigi ar dada far dada giyói de tabbor fuain, uçá tabbor nosolor fuain, tuáñra koumor muúntu aiyóre ki buzáito sódde, ki hoito sódde. Tóile manúic ibá honnán héen goillé tuáñra cúndor gorí fúnilo, buzílo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí bosá, bosá zong inasi gurú muttú hoódde, añáttu kanna don asé, añára nai dóribo. Yían ola tuáñra muúntu hoódde. Héndilla gorí uggúa mate de, sóiya mazé muc naga óiye fano, muc sera de héndilla gorí uggúa mate de. Ó, sañsa zibonore fet bazai dil de teri, hamburire fet bazai dil de, yían fúnai, fúnai na, fúnibi na yían. Tui uggúa héndilla nazayez ham goijjó de uggúa manúic, héndilla uggúa bóinore fet bazai diyó de uggúa manúic, tui ki buzáito sódde koumore? Há? Tui uçá cúkkuar zuan udda no goros, rumor bútore neçi tákos de gour, nagaiya. Uçá nagai dirissa, nosimme hála. Tabboi. Tor zindigi ki goijjó uçá ar zona tabboi, tabboi gorí gorí uçá tui koumor muúntu aiyóre ki buzáito sódde? Ki hoito sódde, ki buzáito sódde? Tuáñrattú kiyólla engori fet baijjé? Rohingyalla eçé Rohingya edún mari féledde, hái no féledde, Moge de asé, zulum gorédde, tabboi maa boinaindóre Mog bagi lagai di zulum gorá fodde, Sudanir fuain hín tuáñra sokor mazé sonu meça do niki? Hín kiyólla no dekó? Hotá lamba ói zaibo bái, en age itar hotá ki hoito sódde sai, itaré hoddúr zuab di fari sai. Hotá lamba óibo mon lager de, keén goittám duniyar mazé no fari bazi ól. Eçé ite ki hoito sódde? Age itar gán loi cúru gorí. Baade aró kessú uggúa báiye hotá de fare, iín kessú tuáñrare añí incállah fúnaiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 24 tarík, 9 mac, 2024. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó nagaiya, gom asó né? Óra muc nagaiya fán goródde ite, Saudi Arab mazé boi táite ere. Rofikka tabboi goijjíli hoddin, ya tabboi híba háçe no farer fán laiya Mog bagi tabboi gorór. Te keén asó tui, gom asó né? Bósi zang, inasi bóli umar bái ain. Gom asó né tuáñra? Baade ki hobi de? Hás gorí Bósi Dong United group, tar fore Tiger Mog bái ain. Ar oinno oinno Rohingyar group. Bósi Dongor elaka ei group bout dóilla asé, Mongor bótte elaka ei group bout dóilla asé. Há. Te ei Mongor Bósi Dong pura Arkanor manúicoré milaiya group bout dóilla asé. Ji. Te kessú hotá hoó fore no hoiyum buli nizam mari tákile yó Allattú basi no faijjum. Tui Allattú basi bólle tui Allaré sinós né? Tui Allaré sindi buli tui tor bóin uggúa, uggúa sañsa di bóin, hon Arkanor. Íbaré tui tottú gaa uiththé buli íbaré fet bazai diyós. Tui Allaré sindi buli, tui Allaré dhoror buli hoór, tui uggúa sañsa di bóinoré fet bazai di duniyar uore baf sára fuain óiye tui Saudi Arab dais goi. Tui ham furi boiye toré online or mazé tui ekkana baf fán cíkar gorós, der fua ekka biyadam hén goijjé, tui baf cíkar goijjós né? Óra doissiya. Óra zenakór, óra háiyoinna, óra bolot, óra lez mosor de bolot. Tui koumor muúntu ki buzáito sódde? Ei naháiya. Millo kue dron sari kue masa. Bade ho. Allah taala to wajib nai, giyé de, ek din dui dinor bútore ze ekkán voice loiyóre ere social media mazé, hodin photo loiyóre video viral ói tuáñra, e hás gorí, añí buzí de añár hísabe, beca beci gorí buzí de añár, añáttu mamela zin loiyóre hodin chepa gorí giyé, hobor hobor mor bái enjo, idiya. Kintu bilkul misa. Ai, Busidongor mazé zedún manúic asé, ziín tabbí asé, hítara hoódde misá, tuiyó tabbí de tola, tuiyó misá hoór. Arkanor bútore ziín maa boin baf báiyain asé, hítarar fuain tuain dóre, maa baforé ziíne hotá hoór, híin beggún misá, tui ezzon hók. Social media mazé hók honnúa, batel honnúa, duniyattú fusár loicá. Óra nagáiya. Fusár loicá. Héttor kán dami manúic beça, tui héttor kán hókdar, tui héttor kán, tui dami ola manúic. Há? Tor zindigi giyé de tabbí gorár mazé, ar ezzonor boda sibar mazé, anda sibar mazé. Tui ar ezzonore ki buzáite, tui ki misá de sói, tui ki zano de Saudi Arob boitáre? Ziíne toré Arkanor bútottu hoór, hítara óilde toddó tabbói, foran héçe, foran dei félar hoódde tabbói ókkol duñrodde. Ar asé honnár mazé asé, honnár mazé nái, harár mazé goille, harár mazé nógole. Héndilla moloi fundu ókkol asé de híin loi sódda mili, Busidongor mazé, ei taddói maasudot, maasud ókkol hoódde nái, tabbói maasud ókkol, e tabbói loiyóre agagura duñror hoódde, beca beci maincóre zulum gorór hoódde, óiya nóiya. Itará lagai diddíri, falnar mazé ARSA accíl, dosánar mazé ARSA accíl, kintu Saudi Arobottu lagai diddúa. Ói, napáco, ba, beci nalemo. Min lórago, min gello, kue masa, kue dronsa, kue masari. Tui ezzon niki sóiyi, tui ezzon niki sótik olodde, koumor muúntu ai. Busidongottu zedún maa boin de hoór ín beggún misá, tui ezzon hók de niki Saudi Arobor mazé boite tére, sóbil hái háiyore, horam monir fuain, tabbóir fuain, tabbóir nosolor fuain. Tui din nagaiyar ba nagaiya, nak kosar ba nak kosa, baforé baf dhaki no zane de, duniyar maincóre manúic dhaki no zane de, gor gora. Assalamu alaikum, duniya ba yan kaya so kamas na busi zane iman si gor ba yan. Ay, na za to hai na jom. Ala tui din nak kosa saf gori, hosa nak tuk sundor gori saf gori, ero hole na, Allah dile, ara dile clean gori, hole na to hota. Alar fosaiya. Tuddiri gasor goru bolot koriya, Saudi Arobor mazé hái hái ere ettór dhuáñla dhuáñla bolot kodún, kintu er goijjé dhuáñ bolot kodún. Há? Tuddiri fosaiya horiya, bade ki hobi de? Azuri har mikáttu hobor hobor tuwa giye. Beci dhákottu tuwai diyé hóbor. Engori mica hotá hoi hoi, mica hotá hoi hoi, koumore borbad gori diyé. Tui zaiyóre hók hotá hoói na, tui ar Saudi Arob táikle hók hotá hoór, Arkanor bútot zaiyóre hók hotá hoói, hítara beggún mica, tui zaiyóre hók hotá hoói na zaiyóre. Ziíne toré hók hotá hoór buli hoór, hók loi buli hoór, hítara toré foran duniyai uñri zaile hoór, mane tabbóiye, tabbóiye ar motto hók hotá hoó niki? Tabbói tuáñra zodi bála mani Mog sudar fuain no óita buli, Mog loi Mogor bútore goli goli, baade Sindangor Manna fara ziín niki héçe Mogor fuañti duñrer, i tuiyó hé madari sutor fuari, hé giyar fuari tui. Busidongor? Tui danin nak fosa, tuddiri goru suda nagaiya, tuddiri agora suda gor, ere social media mazé galo leçe beçe gori lagi ere. Engla goro de keni de. Galiya no baijjale, no sirile, isab no de. Hom no mare de tuáñra? Há? Tuddiri goru sudar ba goru suda nagaiya horiya, hái oinna tuddiri fet bazai doinna. Tor uggwá uçá sañsar zibon ar bisar gori no fare, tui duniyar muúntu hók hotá hoité aiyó, tui hók hotá eçe age yián hoó goi. Ói ba añár zerfua, añár nam folana, añár nam Nosim, zerfua okká neka, neka dewala hén kosana. Hín kosana age. Tuddiri nagaiya. Ere saf gola, sóti gola, de, tuddiri tabbói fai tabbói, zindigi ba tabbói gorar moto zindigi uçá. Rofikka tabbói gorar, tabbói, tabbói gorar moto zindigi ba lagiyos. Bal fage, bal dórar uçá Saudi Arobor mazé. Ki goros tui ere? Business goros solla, business hín diri Mog bagile hotá hobi. tabbóilla hotá bi honnár mazé ki goré, ARSA honnát asé, hotá lagai diya, maincóre tar ham inir uçá nagaiya. Uçá foñri fasa nagaiya. Tuddúr zañça furun, tuddúr fura tuáñrar fa fura tuáñrar zañça, tuddúr tuáñrar bottán saite, kuarar bottán saite lati uçá. Nagaiyar fo nagaiya. Bade da mumkin ar ki hoibi da dui horani funai, itar hotá. Mor bái en hoi, mor bái en hoi, hoi, buzilám, apnar kessú manúic besahara loi asé de asé, ar kessú sahara loi asé de asé. Sahara loi. Ei bolod gorur fa bolod goru. Bana ARSA r loi kella futte táko magir fuain. Mog bagi ARSA ye no maille udda Mog bagi dhala gala gala ma boin ore rep zena goijje de héñça sudur fuain tuáñra hínkala no ho, ma sudo. Ma sudo ain tuáñra hínkala no ho. Ore Bangladecor kemor mazé manúic marer de hínkala no ho. Héñça sudur fuain tuáñra galar mazé sonu maça do niki? Ma sudo ókkol tuáñra galar mazé sonu maça do. Há? Keén goittám ma Saudi Arabor bolod hodún loi endilla goille? Há? Keén óibo de? Eça sudanir goru sudar fa goru suda, tudur gasor gorur fa gasor goru. Mog sudar fuain hoçiyar. Huciyar za goi, huciyar gori hobi. Age torgán tui saf gor goi. Torgán tui saf goille bade hoi faribi, gori faribi. Eddur óile tui buzi faijjós, mumike in hoódde tui hotá. Hotá lamba ói zaibi de, tola tor hotá eddur óile céc gorir. Ei foñri fasa, nak fasa, nagaiya. Nosimma hála, hálar nagaiya. Huciyar, huciyar gori hois hotá. Social media ma sari dor de hín, ar zone funibo, funile more zuab di din, tui hínor udda bec kam gori na, de hettor bolotor fua tui. Tabbor fua tabboi. Hayu oinnar fua hayu oinna. Mogos sudar fuain, tuáñra. Hók hotá ho, hók hotá hoite hoite tumi misá hotá hoite ar beggún misá hotá Arkanor mazé, Busidongor mazé zin Mog bagi duk der. Híine hók hotá hoór, tottú to funutar, tuáñra to tabboi ókkol to, tuáñra tabboi ma boin to funutar. Tabbor fuain tabboi ókkol. Biya goilla behaiya maincór fuain hoçiyar. Eddur óile buzi faijjó. Tóile yián to ar ekkán gorí ore, kessú hotá hoiyum. Hotá funaiyum onoráre, yián ekkán aci gorí ore onorá funo. Funile onorá bái endor hotá tará kessú funa foré. Hotá buzi faijjó né? Funai funai ore kessú hotá hoile maincór dilor mazé ehsas ó. Buijjó né? Eçé duniyar mazé báiyain, zettór mazé ARSA, zettór mazé yá mara cúru dóijje, munafik beimainnar fuain ziín asé, hínottú de asé, giya kirma fuke, bolonda fuke, utóra de fán gorér, zimaiye utóra de fán gorér, funutar de. Buzi faijjó né? Bana uñtaiyaré garba gorí uiliyé de, kessú honi ARSA r bala hári no fariba tura. Buzi faijjós né? Nagaiya, eddur óile buzi faijjós. Ar ekkán bari ki hotá funo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar Rohingya social media t asó de bái, bála asó buli acá gorí. Yián tu gel de háliya furuloti kessú kúcir hóbor ókkol tukka tukka social media mazé hoódde bái, ende funora fura update aijja uri aiccí. Zibá Busidongor harir mazé terrorist Mog bagire Arkan Rohingya Salvation Army torfóttu dúlai goijjé. 20 tarikor mazé zibá cúru goijjé, Ngacaule Terang zibá asé, íbar mazé 5 baze 30 minitot lóti cúru gorí 8 baze foijjonto maramari goijjé. 45 zon Mog bagi jahannamot giyé, 35 zon gali óiye dhaktahanat foóñsai diyé. Yar bade 21 tarikor mazé zibá maramari óiye, íba 8:30 baze cúru óiye, takriban 10 baze niffe Nganganai Terang hoóde íba eriya. 25 zon jahannamot giyé, 40 zon adá zinda lac eriya. Tóile warabat 2 din, 3 din. 20 tarik, 21 tarik, 22 tarik lagatar jong jari accíl. Kiyólla 3 din gorá foijjé hoilé, zediyan Terangore ítara dúlai goijjé gíriyoré, tóile Ngacaule edde Nganganai Terang. Edin yíanottú dáiyoré ziín niki baikka accíl, yíanoré dúlai goijjé, dúlai gorá foijjé de yíanolla din areggúa giyé. Tóile yían edde, yían óiye de kúcir hóbor Ruáinggalla. Breaking news, hár uggúa báiyainde beci beci share goró, like goró, comment goró, bála óibo. Tóile aró fura update ókkol neeli aile ait fare, video ókkol zeddúr update faa giyé onorár muúntu kúcilla tulí diya giyé. Acá gorí onorá hár zaga share goró. Fúni faijjó? Arkanor update héinla héinla uçí aiyé dé. Tóile eçé baidda gurur fuainde hoódde, ín misá hotá, háñsa hotá. Bicí Allar dara to hári no farer. Allar dara to hári no farer de gór híine feca gorí mutiyóre feca uddá no foré, zuá uddá no foré. Íine ki hoó sóbala? Saudi Arobot zai faille mottor manúic beggún buzurg ói zagói buli tháre niki? Há? Isab gorí gorí hoiyó, hotá bana tuáñra zano de no, aró maincé zane. Hotá buzí faijjó né? Arkanottú, Busidongottú maincé hoódde híin manúic beggún misá, tuáñra hoódde hítara hók. Huñciyar, cúndor gorí hoibá hotá. Cúkuriya gorí. Tóile yala héçe aññí tuáñrare yar age hoilam de, añárar Rohingyar bútore alem dui tin firka ói giyé hoilam de. Te uggwá alem sábe kessú hotá hoibó, belan mariyar. Te iín kessú tuáñra fúno. Fúnile onora buzí faribá. Híin loi raikí de aññí hotá, híin loi raikí de aññí hóbor ki hoitám ere? Lebanone maijjé, Hezbollah maijjé, híin de hono añárar hóbor no. Buzí faijjó né? United Nation mazé añárar bisar gorér, ICC mazé bisar de gorér de goríbo de, híin goitté goitté endó fuain cuain ya feçat asé de híin endó mori zaibói gurú óiyore. Íin loi eddúr thaña foijjar gorí no farir. Buzí faijjó né? Ya añárar gún hóbor de nizor gún nize no hoilé ar tuáñrar hóbor hone hoibó? Buzí faijjó né? Tóile aññí yiántu ekkán gorí ore onoráre murubbi sábe yiántu ki ki hoitó saiyé de, ki buzáito saádde, iín kessú aññí tuáñrare clear gorí no. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó, mastor Abul Kasim bái? Bála asó né? Allah bála rakók, Allah salam rakók, Allah yaki mehénnot gorór, sámne tó aró mehénnot gorór, Allah toufik dan gorouk. Allah onor fuain sáin dóri loi onor ahli ókkol beggún loi asé de, Allah dinor toijjo gorí douk. Yar baade aijja hotá hoibar laiccé de ze uggwá Saudi Arabot tu fua, zibá ók goi alem óli ók goi, zibá ók goi manúic, ziyán ekkán mesal diyóre onor asé de, asé de ekkán report foóñsaiye. E mesal de asé de, yiánor zuab dibálla bóli onor maiddome añí de asé de házir óiyi. Hon hotá bóli hoilé, endilla mesal diyóre de asé de, farar mesal diyóre Allaye Kuranor ayat honnúar mazé buzáiye de. Ar duniyar mazé zedún nobi ókkol guzori giyé, zedún nobi ókkol guzori giyé goi duniyaittú, itará de asé de endilla farar mesal diyóre hon ham goijjé. Ar yar baade íba nize hoódde ki añí Abu Ammaror ducmon no, añí de asé de Ruáingar ducmon no, ziín niki Abu Ammaror sáñti bóinna añí tarár ducmon no. Toi hoóde ducmon no óileyo hoóde ekkán farar mazé hoóde duwá tinnwá manúic zaiyóre zodi se ham goródde óile hoóde faijja diyar itará faribó né? Allaye endilla mesal diyóre hon ayat mazé hoiyé? Ayat honnúa hoiyé de, honnúar mazé hoiyé de? Zodi se íbaye jihador babote Abu Ammaror yián gorá hoóde tuadde óile, incállah, ze honó thaimor mazé dibálla bóli toiyar. Ar Abu Ammarore Allaye hon ayat mazé hoiyé? Abu Ammare ze jihad goré, jihad fi sabilillah ziyán goré, yíanor mazé añí Ruáingar zedún ektalafi alem manúic asé, zaniya manúic asé, expert ókkol asé, daktor mastor beggúnor uore añí de asé de e sual gorí de honnán. Abu Ammar ziyán jihad gorér, jihad yían de asé de hon ayat mazé Allaye oboido hoiyé? Kiyór zoriya oboido hoiyé? Kiyólla oboido hoiyé de? Hon ayat asé de, ayat yían zanai dile bála óibo. Kuranottú Allaye zedún hotá hoiyé, Kuranor mazé jihador hotá, 600 uore de asé de, mane jihador ayat asé. Ére bútore hon ayator mazé Abu Ammar ulta goijjé? Hon ayator zoriya Abu Ammaror jihad gorónzoiggo no de? Yían de asé de, zanai no diyóre, duniyar mesal diyóre, onora zodi se sual goró tóile yían sual no, onorar bútore iman nái. Onorar bútore iman nái, onorar bútore de asé de mumin honó iman nái. Onora de asé de cóitanor de asé de bondú banaiyóre, doilla bodoilla mesal diyóre, yían hotá honi de asé de Allaye sura Bakarar mazé hoi diye. Duniyar mazé hodún endilla manúic asé, íte zin no goré, íte zin hoóde ar zonottú tuwa, hoóde íte nize no goré. Hoóde ar zone goré de yíanor mazé íte doilla bodoilla torika ókkol deháiyóre, yíanore oboido banaitó sa, yíanore misá banaitó sa. Hoóde ham yíanor mazé íte nize no za. Nize no za de no za, ar ekzonore zaibálla de asé de baza de. Hoóde doilla bodoilla torika ókkol tuwaiyóre, íte ham yíanor mazé nize fir no de no, nize amol no goré de no goré, íte aró maincóre tuwa de. Hádis onuzai de asé de, hádis liyare de asé de, Abu Ammaror jihador onora de asé de, proman goríballa no saiba, añára no mainnum yían. Añí no mainnum. Ruáingga beggúne manileyó, añí no mainnum. Allaye Kuran loi hísab loibo. Kuranor mazé beggúne hoiyé, Kuran loiyóre onorattú buzái diya foribó. Ayat ibár zoriya Abu Ammaror jihad añára mani no loidde. Íte ibár de asé de ulta, ayat ibár ulta goijjé de etolla, jihad yían de asé de Allar hañsé gorónzoiggo no de, Kuran motam no de. Hé hoiyóre buzái dile baade Kuranottú de buzái goitte tói buzí faittum de. Kuranor ayat honnúar mazé Abu Ammaror jihad yían oboido óiye de, no goittó mana goijjé de. Kiyór zoriya mana goijjé de? Kiliyar mana goijjé de, ayat honnúar mazé asé de, yían zanai diya foribó. Bangladec asé sóttir mesal di, mosoror mesal di, endilla asé ettefakor mesal di. Onorá asé de, ín no hoiyó Allaye. Ettefakor mesal ó, Kuranor mazé jihad olla no hoó, tuáñra ziín asó, íne jihad cúru goró hoiyé. Allar nobire hoiyé de ki, jihad zettór mazé Allar nobir uore zettót foroz no, héttót jihad goittó no de. Kiyá? Islami state banaibolla buli. Islami state zettór mazé Hudaibiya cukti goríyore, Islami state boinne, beggúne sain dostot gorí félaiye, baade de asé de cukti baade bastobain óibolla buli Allaye sobor goittó hoiyé. Sobor goijjé. Zettór mazé jihad goríbar thaim aiccé, Allaye hoódde ki, tuñí jihad cúru goró. Yóttor mazé manúic accíl de hodún? Beci hom, 313 zon. 313 zon loiyaré cúru goijjíl de. Yóttor mazé ettefakor mazé honó uggwá to bocíl, 313 zon accíl de. 313 zon loiyaré de asé de 3000 loi mukabela goijjé de. Ettefak tuáñre zuabi iyanor mazé ettefakor babote Allaye dahái diba lage. Zodi se koumor Ruáingar ettefak sára laimma no óile, Allar nobiye fura koumore ettefak goríbolla entezar goittó no. 313 zone 3000 loi mukabela goijjé. Yar baade cókti to óile, Abu Ammar to cókti no óile, Allaye Allar nobir maiddome añáre zanai diye. 313 zon to 13 zon tolowar accíl de. Dui zon mili ekkán ekkán dóra goré. Yar baade gúra no accíl, uñçó no accíl. Uitaráttu tolowar uraiya. 3000 manúic, ítarattu tolowar uraiya. Hánar saman, hánar racon uraiya. Uñçó uraiya. Gúra uraiya. Yar baade yó 13 zon tolowar loiyaré 3000 manúic loi mukabela goijjé. Tin sair zon mili, fañs zon mili ekkán ekkán goijjé de. Kuwótor babote sódde óile, Allaye de asé de, Allar nobi de asé de, añáre zanai diye. Tuáñra kuwótor entezar no goijjó. Allar kuwótore biccác goríle tuáñra lamiba, yar baade tuáñra saájjo ziín gorá foré, ín tuáñra Allaye goríbo. Allaye muúminor corot diye. Te añára Abu Ammar muúmin. Ettefakor babote Allaye añáre zanai diye, kuwótor babote de asé de, Kuranor mazé zanai diye, Allar nobiye de asé de kuwótor entezar gorí no táke. 313 zon asé de, 3000 ducmon loi mukabela cúru gorí diye. Yían asé de Allaye, Kuranor mazé añáre zanai diye. Mocuwara no goré, no goríle, zodi se mocuwarar entezar goittó óile, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, fura Modinar manúic beggún de asé de ettefak gorí jihad lamito. Modinar manúic kiyé hoiyé to no fare, jihad cúru óiye de, kiyé kiyé no to zane. E 313 zon ine zaito de. Yar baade lara zaibar somot hóbor no diyóre zaito de. Munafek ókkole agat goríbo buli. Modinar ze munafek accíl, ine agat goríbo buli. Mocuwarar babote Allaye, Allar nobi añáre cíkai diye. Tuáñra mocuwarar mazé de asé de beggún aniyóre jihad goittó sódde óile tuáñra jihad gorí no fariba, Allar waste jihad gorí no fariba. Tuáñra to yián bertó ói zaiba. Kiyólla ekzone bile bile mocuwara dibo de, Allah behétor zane, Allar nobi behétor zane. Etolla buli Allar nobi de asé de Modina Corifor manúic beggún de asé de mocuwarar mazé ettefak óibolla entezar no goré. 313 zon loi cúru gorí diye. Te ar onnán ki tuwódde? Abu Ammare uldha goijjé de, onnán to dahái diba de. Dahái diya yó. Zedún ektelafir bútore expert ókkol asó, alem ókkol asó, moloi ókkol asó, muhaddis sáb ókkol asó, mufti sáb ókkol asó, beggúnore challenge gorí hoódde. Abu Ammarore Allaye Kuran hon ayator zoriya de asé de, Abu Ammar de asé de, jihador de asé de, uldha. Ogrohonzoggo jihad cúru goijjé. Héndilla hon ayator mazé hoiyé de, ín zodi hoi no faro óile, onorar bútore iman nái. Onora annanur sual bazai goródde. Onora annanur koumore ektelaf gorí dódde. Eddin eddin mojburi, mojbur óiyore onora to zodi Arkanot zai foribo, Abu Ammaror hañse hañse mojburi ói foribo. Mottor híyan to mazé onora babi sinti gore, thánda mezaj loiyore, babi so, héddin hámaká bisar ówa foribo. Bangladecot zendilla niki dec birodhi, sadinota birodhi manúic accíl, inor bisar óiye. Cek Mujibure motto goijjé, Hasinaye motto goijjé. Yíayo Ruáingga hámaká bisar ibá goríbo. Mottor tuáñrare añára honó Ruáingga no buli dino. Tuáñrare Arkanot zaito no diyum dino. Allah to hámaká, Allah muúminore hámaká sinta no goitto hoiyé, perecan no goitto hoiyé, baba sinta no goitto hoiyé. Kiyá baade berazi no goitto hoiyé. Tuáñra kúcit táko, tuáñra de asé de cántit táko, mottor tuáñra de ekkán corot diya zade tuáñrattu muúmin bana óibo. Zodi se muúmin bana óile, tuáñrare de asé de ala doroja no dile diya zaibo, tuáñrare ala doroja raká zaibo. Allah hoiyé. Tóile hámaká zar bútore iman asé, te de asé de hámaká kamiyabi deké, Arkanor bútore. Añára kamiyabi dekí, añára misalor maiddome. Allah kamiyabi hásil gorí dibo hoile, Allah misal hotá no hoó. Allar nobi misal hotá no hoó. Allar Kuranor mazé honó uggwá misal ayat honikka dahái no faribo. Beggún borabor bastobain óibo de yián dahái faribo de. Te etolla Kuranor zoriya sabut. Añárar misal ekzon ók. Añárar misal zodi Mog ducmon ókkol zodi, ar ducmon ókkol zodi cóhid gorí dile, to kamiyab óibo añára. Allah añárar de asé de hámaká ala doroja notija ani dibo. Kiyá? Ibá lorai gorí óre cóhid óibo de. Ibár hokké Allah action loi zaibo de. Ar usur hokké action no loibo. Mog bagir hokké action no loibo. Bormar military hokké action no loibo. Islami manúcor fokké action no loibo. Allar muúminor fokké Allaye nize action loibo. Zodi se muúmin íbaye hayate benna mazé óile íbar hamor mazé kamiyabi hásil gorí no fari zodi cóhid óile, Allaye nize action loibo de, Kuranor mazé bibinno ayat beci asé. Ar héndilla nobi ókkolor zobanar mazé Allah nize action loiye de, asé zin nobir fokké accíl, manúic íbaré cánti ani diye. Añára zara zara kamiyabi hásil gorí diye, añára zara zara tobka yó daraja barai diye. Kursi barai diye, kursi ala daraja gorí diye. Te etolla zine de asé de hannasun, hodún de asé de Kuranot nai de héndilla zukti liyaré sualat goró, yián de asé de cótanor sifot, yián de asé de munafekor sifot, yián de asé de beimanor sifot, yián de asé de fasekor sifot. Yián muúminor sifot no. Yián de asé de imandaror sifot no. Yián bála maincór sifot no. Yián Allaré obiccác goré de maincór híinor sifot. Híin nobi ókkolor hamoré obiccác goré de sifot. Ar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor edún jihadoré oboido banaibar sifot yián. Kiyá añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor jihador cíkka zodi loot óile, beggún Kuranot asé. Kiyá baade, hono ekka, ekka tun to Kuranot asé, fas ói no fariba. Beggún to feliba. Kiyólla añárar nobi de asé de, cókti tiyo durbol. Buijjó né? Kiyá baade, hána tiyo durbol. Kiyá baade, átiyar tiyo durbol. Beggún to durbol. Ói baade yó, Allar nobi zettót mazé Allaye jihad goitté hoiyé, jihad cúru gorí diye. Yá yó Abu Ammar yá Kuranor ayat buzí faijjé de tolla, ó ayat to buzí faijjé, hon ayat to, "Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi mustad'afina minal rijal." Ibá zettót mazé buzí faijjé, ibá jihad cúru gorí diye. Ibá Allar mocára liyaré jihad cúru goijjé. Ruáingga edún mocára liyaré jihad goittó saidde, goittó saidde buli, jihad honódin gorí no faitté. Ibá fúañti zin mocára accíl, ín liyaré Allar liyaré mocára gorí ibá jihad cúru gorí diye. Ere hono jihador ulda no, hono Kuranor hono ayator ulda no. Onora zodi endilla ulda, ulda hoó de, hoó de óile, yián añára zanai do. Añára zani fariyum. Zodi se Abu Ammare jihador ulda zodi se jihad goijjé de óile, yián daiba añí loiyum, incállah. Abu Ammaror zagar mazé daiba yián añí loiyum. Onora zodi buzai diya de óile. To buzí faijjó buli acá gorí. Akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Ji, ji, alhamdulillah, onora fúni faijjó, hotá lamba ói giyé goi. Beca beci cúkuriya gorir. Allah taala onora fúniya, buzíya, zedún asó beggúne fúniya ar amol goriba buli acá gorir. Tóile bec kom óile maf gorí diyo, zedún bái ende support goródde bái asó, onorare dilor bútottu onorare beci beci cé zudin bare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.